1184 шықәса рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара нап аркын. Усҟан Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи алахәылацәа иаразнак аибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи рыбжьара зхабар ыҟамыз рсиақәа рышьақәыргылара иалагеит. Хәыц-хәыц зегь ҭырҵаауан. Астатистика излаҳәо ала, 200-ҩык инареиҳаны хабарда ибжьарӡын ҳәа ишьақәыргылан. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа аҭаацәарақәа ирымаз ахьаа аҽарҿыцуан, рҭынхацәа рызқәаҭыԥ аԥшаара иашьҭан. Аусура иалагеит Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь имҩаԥнагоз апрограмма, идырым асолдаҭцәа анышә иахьамадаз иҵхны генетикала рхаҭарақәа шьақәдыргылоит. Убас 2013 шықәса рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы анышә иамадаз быжьҩык рыԥшааит. Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Кьычԥҳа илҳәоит, аԥшаарақәа ианрылагоз Ахьӡ-аԥша апарк ала иалагарц азы аҳәара шыҟарҵаз, ирдыруан уаҟа анышә иамадаз аԥсуа ҷкәынцәа шракәыз. Иаҳдыруан абра ишыҵоу ҳара ҳаԥсыбаҩқәа, аха рхаҭарақәа шьақәгылаӡамызт. Шәа ижәдыруеит, абри ареспублика хәшәтәырҭа ашьҭахь убрантәи иҵхны иаагаз, зхаҭарақәа шьақәгыламыз абра иржит. Аха иҟоуп иҵегьы убри абрантәи иргақәаз рхаҭарақәа шьақәгылам. Аџьар ҟаԥшь изларҳәо ала, аԥшаарақәа нагӡахоит. Даара иус дуны исыԥхьаӡоит дара рганахьала иҟарҵаз аҿар, абри аԥшаарақәа аганахьала аидентификациа захьӡу, аексгумациа захьӡу иддырҵеит фҩык ҳа ҳганахьала аҿарацәа. Ари агәаларшәаратә мшы аҳаҭыр азы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵан ашәҭқәа, уи иалахәын аиҳабыра, аибашьра аветеранцәа, анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы зхаҭара шьақәыргылаз ыҟоуп, аха ирацәоуп иахьа уажәраанӡагьы зызқәа аҭыԥ аҿы иҟамгьы. Аџьар ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак 2010 шықәса инаркны имҩаԥнагоит аԥшааратә усурақәа. Уи иабзоураны аҭаацәарақәа аӡәырҩы акыр шықәсқәа иззыԥшыз рҭынхацәа рыбаҩқәа роухьеит. Иахьа уажәраанӡагьы аусурақәа цоит, аха рыцҳарас иҟалаз аԥсыбаҩқәа анышә ахьамадоу аҭыԥқәа зегьы рыздырӡом, урҭ рыҭҵаара аамҭа гоит. Аиҿаԥшра ҳаҿуп, нас, абри агенетикатә експертиза убри ала ишьақәыргылан, ақьаадқәа еиқәыршәаны, нас аӡә деилкаахозар, ираҳҳәоит, аҭаацәа иааҳаԥхьоит, нас рыԥсыбаҩқәа баҩык иадамзаргьы иҟалар, уи ҳәара аҭахым, ираҳҭоит. Анацәа ирҳәоит, имариамыз амҩа ишанысыз, ирҭахымызт рхәыҷқәа шҭахаз ахаҵара. Сара схәыҷы Мурҭаз Гогиа Нови Афонҟа дагеит. Афонынтәи уахь дзымааӡеит арахь. Уахь аибашьра цон иалагеит. Уа Шьараҭын далан, уа мартовское наступление далага, аҩбатәигь далан, деибганы дҭыҵит, Ешырски уаҟагьы уа далан. Убри ар дхәыҷы ҟәымшәышәын, абри амҵ ишьӡомызт, амҵ убыс дыҟан иара. Нас Муртаз икәа еибашьуеит, мама, ушԥамеибашьуа, уа уриаҵанакуеит, 21 шықәса ихыҵуан, ушԥамеибашьуа, сҳәеит, ухаҵоуп, сҳәеит, аха, сҳәеит, ухы аахьчала ҳәа иасҳәеит. Хабарда дыбжьаӡит, акаамеҭ аамҭа зны дҭыҵит рҳәеит, зны дҭалеит рҳәеит, зны аншь дыкҿысхьеит, зны икҿасҵеит, иҟасҵо сзымдыруа сыҟан. Нас уажә схәыҷы дҭахеит ҳәангьы сгәы иаанагаӡомызт, дҭахеит ҳәа рыцҳа. Дҭахазаап. Хабарда ибжьаӡыз жәларбжьаратәи амш аҳаҭыр азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху амемориалтә музеи аҿы имҩаԥган афотоцәыргақәҵа. Ицәырган хабарда ибжьаӡыз рсахьақәа, аҭаацәа аҭоурых еиҭазҳәоз асахьақәа иааҭгыланы ирыхәаԥшуан. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.